e le o toe po se lilo i le atunuu aua ua leva lava ona alu atu le tala, ia ua faatumau pea lava le iuga a le Fonotele o le 2017 ina ia teena pea e le Ekalesia EFKS le van tax a lafoga a faifeau. Ia o le tulaga ua i ai, o le e manatua foi o le EFKS e leai se discretion a se tagata se toatasi. O le mea lena e tasi lea mea e mitamita ai lava lou EFKS, ia ona o le mea tonu lava lea tau o le democratic. E le i faia e se tagata se toatasi le iuga o le iuga o le iuga a le Fonotele. E foi lava la na o le Fonotele lava e mafai ona tatala le iuga o le 2017. Peitai ane, ia ua tumau lava le iuga o le Fonotele. Finagalo lava tagata e faatumau le latou iuga. Fonotele lava lea. A silasila nei i ai i le taimi na fai ai le siiga way over the majority. Ou te iloa lava pe a ma se 90% o le Ekalesia. Ia, aua o le Fonotele ia, masalo o le o se body pito sili lea na representative for the EFKS ai. O le iuga ia, o le iuga a le Fonotele ua fai, ia ma ua finagalo foi le Fonotele faatumau lana iuga. Ia, e feiloaiga laulau ma le Malo instead o le fetusiai pei o le mea sa i ai le iuga muamua. Aua a silasila i le iuga muamua, ia, e fai se tusi a le Failautusi, e tusi le Failautusi e luma le Malo, a o le mea la lea la i ai, ia lea se i saili se avanoa e feiloai ai le Laulau a le Fonotele ma le Afioga i le Palemia e avatu foi i ai le iuga a le Ekalesia. O le iuga lava ia a le Ekalesia ona ua silasila lava ia tagata lotu, aua e toatele o le usugafono e le o ni faifeau, a o le toatele foi o tagata lotu, e le o mananao e fai ni lafoga. E le o mananao foi tagata e talia le Tulafono ona o se faaaloalo. Ae manao lava tagata, sa fia iloa lava e tagata pe i ai lava se mafuaaga sao, tulaga faalelotu e tatau ai ona fai lafoga a faifeau. O lea la ua uma ona tuutuu i ai ia faalogo foi ia tagata lotu i tulaga o aoaoga a le Tusi Paia. Ia, leaga o lea lava e feeseeseai i fetalaiga a Iesu. Ae pei ona fai atu, e leai lava se e leai lava se fuafuaga o le fetalaiga a Iesu faapea e faa-tax ai faifeau. O le fetalaiga a Iesu o le taliga o tagata sa taulamalama ia te ia. E lua ia itu na taulamalama ia Iesu. A malamalama nei la le taulamalamamaga lea, ona silafia ai lea, e ese le atamai o le tali a Iesu na fai. Sa vaavaai nei, sa toe tuu ai Iesu le tali e tali a tagata na lamalama mai ia ia. Ma le tala ma le fetalaiga a Iesu. Saili lava, mea a le Atua, ave i le Atua. O a outou tou te filifili lava o a mea a le Atua, ave i le Atua. O mea la a le isi itu, ave i ai. E manatua foi la le faitau a tagata EFKS, latou faatupega o le faifeau o latou taulaga. O mea e ala ona latou ofoina ona o le latou talitonuga ma le alofa i le Atua. O le ala la lena, e le tatau la ona fai ai se lafoga, pei o le tulaga lena o le aoga faale-EFKS latou. Ia, ou te respect ina foi au talitonuga o tagata, o iuga lava ia a le Fonotele. O lou lava tagata toatasi, I'm very proud of the church. I am very proud of my church. Te, te mitamita i lau ekalesia e piimau latou faith. And I'm very proud of them. Aua leaga o aoaoga le Tusi Paia, lea e aoao ai tagata. Ia, o lou fai lena talitonuga, le ala fuli lena o le Fonotele, tumau lana. Manatua foi le tala lelei a Iesu, we should not compromise the gospel. Can't compromise the gospel. Ona o ni manaoga o le lalolagi. Faataitaiga e vaai ni sau a se talaiga se ua talia i se ekalesia i atunuu i fafo le gay marriage. Fesili, are we gonna compromise the gospel because of the humanity, human problems? I lou tagata ma lou talitonuga i lou Atua, I can't compromise my gospel. Faapena foi mea le fafo ai tagata. Le ua malamalama tagata i tala a Tusi Paia. They can't compromise the gospel. Ona o ni, o ni tulafono e le, e le o lelei na fau. Lou lea talitonuga toatasi. E le iloa po o le a le tulaga o le a oo i ai le Malo. But the fact remains, ua uma ona fai le iuga a le a le Fonotele. Tautala ma lou faaaloalo e faaaloalogia foi mea a le Malo ia a. But o le isi lava na mea e taupolepole le EFKS ni feniniai mea a le state church. Ona o tulaga ia aua a tilotilo nei i tax a, who is the employer? O ai le employer? E le tatau ona fai se laisene a le employer e fai ai sana tagata faigaluega e tax. O ai la le employer? A o lena, e le iloa, o ituaiga mea na Tulafono lea, e tau silasila, o tulaga la ia, o au ia e fesili, o au ia e fesili ona lea ou te le o iloa. E tatau foi lava aua e iloa lava e i ai le molimau sese na na fai faapea sa lagolago i le EFKS tax i le taimi na faatalatalanoa ai le Tulafono. Sa ou i ai i le faatalatalanoaga ia ma tama foi o le Ekalesia. Sa tatalo tama o le Ekalesia i le Minisita ma le tagata o le Ofisa e toafa na oo atu, ia alofa aua le faia ia mea. Sa ou faitau e talatala mai au le pepa o Vaovasa. O Tootoo Tofilau. E sau ia faapea aua le faia se tax faifeau i le taimi lea a oo atu loa i le 7. Toe tu faelua ai ia toeaina o Tofilau. E leai se mea e le faia se galuega. O le mea ia tuai ia, na aumai lava o tagata po o le vaiaso lenei. Ou te le iloa lava ua, ou te le iloa po o le a le mea ua toe o ai le Malo. Ae iloa lava ou te malamalama i le tulaga o mea ua oo ai le tatou Malo na o mea e tupu. I think e sese le auala lea o le a sue ai tupe a le tatou Malo. A sue i le lotu, tau afaina ai fua fuafuaga faale-lotu ma ana taiala o ona talitonuga. Ia, a o lea lava e lolo le fua o le tele o tulaga i va le faitio Tuilaepa i le Afioga i le Palemia i le tele o mea a le Ekalesia. Ia ae lolo fua le Ekalesia. E se tala. Faitio foi matou faamatu mai fai se faatesega. Ia o le a le eseese? Tusa lava le fai ia Tesema ma le fai ia Mati.